Norok jotono tei lamsogo ani YouTube channel o, kha khlai jotono kaham kwrwngno tongbaina hinwi, tei ang bo kaham kwrwngno tongo. Hinkhe tabuk hinkhe ang ani computer class khainani bagwi admission wngmani ta, hinkhe omono tini interview, hinkhe omono thana nai tongo. Tini chini interview 10:30 ni siming 11:30 jora, hinkhe omono tak thangwi tongo ang. Ani dolok bo hai tongo, hinkhe borok ano naisingwi tongo lama o, hinkhe ang tabuk thangwi tongo. Sati sutu tubjakliya, satung wngsukha nai kheto tei khe thangwi lama o ang borok bai malai sinai. Hinkhe norokno phunugwi tongnai do, hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiyasak jora tei. Hinkhe chwng tabuk o jaga o gari naising tonglaio. Iko bo bai kwnwi thanai chwng tini, chini tini interview, chwng tini chakiri ma naikha. Satung tungsoka mar khe tom tom no lai thangbai kha, haiphano borok kwbangma kaya chwng tei kisa tom tom khali hai khe kaisinai ta. O khumno sida naithokjak lai se lama o bathak lai photo rok bujak lai ses pati lai tongo chwng. Onek no naithogo o khum hwnkhe ba. Chwng tabuk lama o dego nongkhorlai himwi thang tonglaio. Khum rok naithok naithok nugo hwnkhe photo bujak lai tei hindre bo bathak lai thalaina bagwi. Iko naidi asta o khum kwchak kwchak bat tong naithok naithok khe. Hwnkhe bo bo ta sur khaina po. Aro bo vlog khai iko bo sati tei hayo ang saisi maya. Hwnkhe tabuk chwng sati hwngwi thang tonglaio, talga bo haino pila nang saka. Aswk dik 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 khe thalai sinai tabuk. Suru khalai sinai. Khe ang tei masa vlog khai tongo. Iko start khaikha bobo. Hwnkhe so tabuk thang tonglai chwng nang phunai rwsang khe. Nono sani rok. Chwng hwnkha khe tabuk o jaga o eko computer rok tongmani jaga o khe achugwi tonglai fan over chalaiwi hinkhe khoroktham khoroktham khe borok ringwi borok questions khaio hinkhe chwng hinkhe tai swrapsa pore chwng ma thanai hinkhe norok nai tongdi chini vlog no. Paila ha chini interview tabuk chwng kisa berai laigena stadium o. O yango himwi thalainai kisa sa himwi berai laigena ta. Satung dun phapat dun scooty phai. Chwng ta phapat khe thang tonglaio stadium o. Kisa berai laigena satung satung phano. Nobo dom dom phai tongkha. Haino wngkha interview tam tam song saima. Wngkorok song. Para momo. Hingke tai ta present o boro tong tei present o bo ja bo class o pori tong tei tam rok wngkha khai hai ta. Hingke saka ta je khai tongmani je pori tongmani je tong tongmani jaga rok no hingke tabuk khe chwng kisa berai laigrana. Hablaikheno hingke chwng tabuk satung satung. Umayo. Hari ma to bi orik jat thangnai gine. Satung tong tong satung. Mar khe. Ang borok khe bupha laisio hwn tha thangwi. Hingke chwng tabuk o jaga o achugwi tonglaio, nobar hom hom phai suka hinwi yang kheno sati roi mwkhang thalogwi tong lachijagwi. Hingke norok video nai aram nangjak glak kha, nobar hom hom phai pere pere hwnwi ang voice record se khaima tong sio. O jaga o tabuk diporo sa aswk tongthotok wngwi tongo hingke sarik tei phung rogo hingke teibo tongthogwi tongna nobar sip sip wngwi. Borok rok bo kwbangma oro beraina hinwi phaijak, hwnkhe chwngno haima nugwi se borok bo thangwi paikha. O ayang o building kwrwi da, ayang o baksa borok thangbaikha. Hinkhe ang norokno sajaya kho do, hinkhe ang Khumulwngo NELIT o interview rwna hinwi phaimani ta norokno ang puila o jaga sajaya bwla khe tabuk sai rwkha. Hinkhe tabuk hinkhe oro nobar hom hom phaima khe haino hai teisa ang voice record ma khaijago kha do, onek no khorang buji glak norok. Nobar sip sip bar nang suka tini aswk berai laikha o jaga o. Wngkha NELIT to oboni bwskango ya diba hinkhe. A NELIT o interview rok rwya khe hai pai tabuk oro phai kisa nobar sip sip kha tonglaio. Buphang thanda sukha, onek no thanda sukha. Ayang khe satung, ayang side o thaliya, hinkhe chwng oro simi tonglaikha ta. Chini dol bai kwnwi no hinkhe. Tabuk oro berai baikha hinkhe chwng nogo thangwi paisinai. Hinkhe chini computer class to 5 tarik ni siming start wngsinai, hinkhe tai chwng time namani rok hinkhe 10 ta ni simi 12 ta jora nakha ta chini aboni pore o college ni class rok tong bwla haini bagwi. Hinkhe 2 ta ni simi 4 ta jora nana hamani do, hinkhe aphuru hinkhe chini class rok tong bagwi nai maliya ta, hinkhe chwng aphuru ni simi satung tung sukha, hinkhe tabuk chwng nogo thanglaisinai do, hinkhe norok bai haino hai malai tongo. Nogo thangnai thangnai hinwi sama se ani dol photo bujak baiya kho hinwi saichung saichung no mobile chagwi nawi reels rok khai tongo, twma twma bo khlai tongo hinkhe ba bo kisa tongna di ang teisa photo bujagana hinwi sao hinkhe bono se naisingma tongo tabuk ang hinkhe bo photo rok bujak bai khe thang pailai sinai ta. Khe chwng tabuk paibaikha chini samung rok, tabuk nogo thangwi tonglaio. Ordek jora himwi ma thanglaijaknai chwng tabuk, aro stadium ni simi himwi phailaikha, satung tungmani bisi da haino kolom sukha. Hinkhe tabuk thangwi tonglaio yang twi, o aro kainai chwng gari. Hinkhe eko yang bo start khaijak kha. Hinkhe satung to aswk to video sakai maya, mobile bahai kutung thang, mobile tanya phano tabuk satung ni bai mobile tongo hinkhe norok bai nogo thangkha hinkhe malai laisinai hinkhe. Ang khe to khaipaikha. Chago thasgwi tongbo. Finally guys, ang tabuk yango phai sokpaikha chini para o, ani nok gana o. Ang kheto twi thangya da thang phuru o, hinkhe tabuk bo kheto twi nogo thangwi tongo. Hinkhe eko naidi satung tungwi tongo, sati to ani dol ni se, hinkhe babo to thangwi paikha, hinkhe bono sati ri rohorkha ta bini tei bo nok chalo haini bagwi, hinkhe ani bai kisa se himna nango, hinkhe ba ang tabuk sati kwrwi no yang kheto twi khe thangwi tongo, hinkhe nok bo malai nai tongkha, hinkhe ba tei bisi kwrwi kha chini nok. Eko malai nai tongkha, nukhungni se tongkha hinkhe ba. Hinkhe norok bai sarigo malai man hinkhe teisa norok bai malainai, hinkhe jodi no sarigo ang jora kwrwi time kwrwi vlog khai maliya hinkhe ba tini ni bagwi aswk jora tei.